Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр стройпа утма вӗренеҫҫӗ тата ӳт-пӳ хӑватне вӑйлатаҫҫӗ. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта вӗренекен 14 хастар ача Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк армеецсен Зарница вӑййисене кайма хатӗрленет. Атӑлҫи Зарници авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен Оренбург облаҫӗнче иртӗ. Самородово лагерьте спорт тата ҫарпа патриотлӑх енӗпе чылай мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Патӑрьелсем ҫак ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне иккӗмӗш хут хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак чыса вӗсем республикӑри ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе тивӗҫнӗ. Зарница маншӑн чи юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Эпир унта тӗрлӗ вӑйӑсемпе ӑмӑртатпӑр, мӗншӗн тесен хамӑр районта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнса хамӑрӑн Чӑваш Республикин чысне упрама республикӑна карӑмӑр. Унта эпир лайӑх хамӑра кӑтартрӑмӑр, ҫӗнтерӳ ятне те ҫӗнтерӳ ятне илтӗмӗр. Республикӑра 14 конкурсран 11-ӗшӗнче эпир призлӑ вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫуллахи каникула яш-кӗрӗм ахаль ирттермест. Шкулта пухӑнса ачасем визитка хатӗрлеҫҫӗ, автомат салатса пуҫтараҫҫӗ, стройпа утаҫҫӗ, чупаҫҫӗ тата хӑйсене газ таврашӗнчен упрама хӑнӑхаҫҫӗ. Ачасене ОБЖ, физкультура, историпе географи вӗрентекенӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пур енлӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак вӑййа хатӗрленме пирӗн план ҫулталӑк хушшинче пайланнӑ. Сентябрьтен пуҫланса эпир ачасене хатӗрлетпӗр. Военно-патриотический клуб «Патриот» ятлӑ ӗҫ пырать пирӗн йӗркеленӗ. Пирӗн ачасем кашни эрнере 20 сехете юлса ОЗК тӑхӑнма вӗренеҫ, строевой подготовка ертсе пыраҫ, стрельба персе хатӗрленеҫҫӗ. Кун пек ушкӑна ҫиччӗмӗш класран пуҫласа спортпа туслӑ вӑр-вар ачасене йышӑнаҫҫӗ. Хӑвӑрт чупма пӗлнине, туртӑннине, ишме пӗлнине кура чи ӑста ҫамрӑксене илеҫҫӗ. Малтисен ретӗнче пулма ачасене тӑрӑшулӑхпа яваплӑх пулӑшать, пӗлтереҫҫӗ вӗрентекенӗсем. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӗнтерекен ушкӑн малашне Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӗнтерӳ вӑййинче хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов.